My dear friends, today I'm reading to you perhaps the most important poem that I wrote ever. It was published in my book as an opening poem. As the opening poem, this book was titled And or in Urdu in 2010. This poem has a message. If you just listen to it patiently, this poem has got a message that just covers, that encompasses all the sections, and hope you will just find it, I suppose, good, or more than good. I will read its Urdu along with its English. I will take the brief few lines and then English, then Urdu, then English. This is the only way to continue. Please accompany me with this travel. I will just translate it extemporarily and hope you find it meaningful. जो मुझे अपने अंदर सजाते रहें, कब्र में जो मेरी लाश खाते रहें, ऐसे सारे ही कीड़े मकोड़ों के नाम. I dedicate this poem to all the insects who may be embellishing my corpse in their body, who may be eating me in my grave. जिंदगी को हलाकत से मौलिक बनाते वतन आते जाते सियासी भगोड़ों के नाम. I dedicate this poem to the political fugitives who just are coming and going back from our country and who are making our life deadly than death, more lethal than death. रहनुमाओं के नाम जो वतन काट कर जिंदा लोगों के जिंदा बदन काट कर जाके सरमायादारों के नोटों पे एजाज से छप गए. I dedicate this poem to all the leaders who slashed my alive land, my alive people, and then went straight to the currency notes of the billionaires and got published there and the currency notes. वक्त के सबसे शातिर सुबुक शोबदागर के नाम, हजरत ज़र के नाम, जिसने हर शय खरीदी है बेची है, हर घर में बाजार में, हर शय का मतलब है हर शय. I dedicate this poem to the most cunning juggler of time, wealth, money, that has bought and sold everything from every home and market, and everything means everything. उनके बंगलों की पुख्ता छतों और फलकबोस कामत के नाम, जिनके किरदार में धन ही नामूस है, जिनकी बरकत से हर सू है कच्चे घरों का हुजूम, और बारिश की रहमत से गिरती छतों के तले कितने बच्चे मरे, अब तो गिनता भी कोई नहीं. कितने बच्चों के दम घुट के मरने पे फिर कितने बंगले उगे, छोड़िए ये तो हर रोज की बात है. I dedicate this poem to those bungalows and mansions of the super rich, whose character is just in the name of their wealth, their money. And with their blessings, there are small shanty towns all around, there are slums all around. And when there is a rainfall, with this rainfall, the roofs of many shanty towns are down, and many children die. How many children die? Now we have stopped counting it. And after the death of every child,
How many more mansions, more bungalows emerge is an everyday happening. लूट के मारा मारी के इन सब निज़ामों के हमराह चलते हुए सब तरक्की पसंदों के नाम जो हैं जाबिर का सबसे असासा बड़ा, वो जो सिस्टम को तादेर जिंदा सलामत तनोमंद रखने की खातिर हम गरीबों में बहरूप हमसा कोई धार के बाहमी मशवरे करके हाकिम से इनकलाब एक मुकम्मल सजाती हुई खल्क को किसी सिस्टम की सतही सी तब्दीली पर सर्द कर देते हैं। नाम उनका अगर लीजिए तो बड़े नाम आते हैं, कुछ तो सबसे बड़े, कुछ तो अब खुद ही तारीख हैं। I dedicate this poem to all the so-called progressive people who are just running with the systems based on extortion and exploitation. And these progressives are the most precious asset of the tyrant, of the exploiting classes. And these progressives enter into our ranks, our poor people's ranks, and they become the part of us. And then in an unknowing fashion, they just cool us down to a superficial change instead of any revolution. And if you ask me the names of these progressive leaders, these are very big names. And some of them are the history themselves. मुफ्ती शहर की रूह में नाचती ऐसी बेरहम शहवत परस्ती के नाम, जिसने अपनी हवस के तराजू में माओं के बहनों के चेहरों को काले नकाबों की कालक से एकदम स्याह कर दिया, हुस्न के नाम तक को भी दीवार में चुन दिया. I dedicate this poem to the lasciviousness dancing in the soul of the head clergyman. And this barbaric lasciviousness blackens the faces of mothers, sisters, and daughters. And this lasciviousness buries the name of beauty in the walls. तेल और खून के हिर्स में साम्राज्य ममालिक के लड़ते हुए फौजियों की सभी ऐसी लाशों के नाम, जो अगर मर के अपने वतन भी गए तो बस एजाज था एक उनके लिए कि हजारों परेशान हालों के बच्चों के, बहनों के, माओं के, कमजोर मुल्कों के, नादार लोगों के कातिल थे वो. I dedicate this poem to the dead bodies of all the soldiers of the colonial countries, predatory colonial countries, who went back in the bags, body bags, when they were dead. Only one credit was with them, that they were the killers of the innocent, harmless children, women, and confused people of the third world countries. अपनी धरती के बेटों को और बेटियों को बेचने वाले उन सूरमाओं के नाम जो खुद अपने वतन पे ही काबिज रहे और अपनी ज़मीन को लहू कर दिया. I dedicate this poem to those great fighting leaders who just sold their own people and who were just occupying their own lands and who just shed the blood of their own people on their lands. और खुदा के मुहाफिज बने उस मुजाहिद के नाम जिसके बारे में अब तक खबर ही नहीं कि वो लड़ता है किसके लिए, अपने मजहब की खातिर, वतन के लिए, जाने किसके लिए. साम्राज्य बलाओं को हमले का रास्ता उसी ने दिया, जाने किसके इशारे पे बर्बादियों का दरीचा उस अंधे मुजाहिद ने खोला
हमारे लिए। I dedicate this poem to that fighter of God, fighter of religion, of whom we still don't know who is he fighting for religion, for his country. I don't know who, but I know that he gave way. He gave way to the predatory colonial demons to enter into our lands. And that blind fighter, religious fighter, is the excuse for those predators. यह तमाम शराफत के बजर जमारों के नाम, जिनके पहरे में जकड़े हसी नौजवान जिनकी आंखों में सदियों जमानों से आसमानों से ऊंचे अमर ख्वाब थे, वो अपालो जवां जिनकी आग में जल के कुमला गए, खुद को खुद खा गए। I dedicate this poem to the administrator of modesty in my society, and whose imprisonment, many beautiful Apollo-like young men, the young men who had dreams in their eyes, and those dreams were higher than skies. Those men, in their jails of sanctity, died. They were burnt inside them with the fire of sex, with the fire of their passions. उन शराफत के बजर जुमारों की दीवार की आड़ में वो हसीनाएं जिनसी तलब के सबब हिस्टेरिया से मरी, जो फलक पर खड़ी सारी हूरों के ख्वाबों से हैं खूबरू, जो फलक पर खड़ी सारी हूरों के ख्वाबों से हैं खूबरू, जिनके छूने से ख्वाबों में ये शायरी सब हुई, और फितरत ने उनको सताया तो वो खुदाओं की दहशत के इस हब्स में मर गईं। चीखता ही रहा उनका कैदी लहू, पंखड़ी उनकी नायाब पर दुख किया इस जमीन पर खिले हर हंसी फूल ने। I dedicate this poem to all the beautiful girls who were killed, who died mercilessly due to their sexual urge, because they were alone. They were forced to be alone. They were just repressed. They were prisoners, and they were more beautiful than all the imaginary girls living in the so-called skies. And these girls who died alone, waiting for their ideals, for their friends, for the reason we all poets write poetry. And when their nature, their own nature just caught them, when their own nature stressed them, they were dead with suffocation. And every petal, every rose in the gardens cried on their innocent blood. आलमगीरियत की और मल्टीनेशनल्स की खूनी बलाओं के नाम, बदनसीबी की सूरत से उतरी हुई वर्ल्ड बैंक, IMF, WTO और UN की शातिर बलाओं के नाम, साम्राज्य के फंड पर खुले सारे तश्कील करदा गुनाहों के नाम, in the name of globalizations,
in the name of, I dedicate it in the name of multinationals and all the bloody monsters of World Bank, IMF, WTO, and UN, and all the funds opened in the name of these predatory colonial countries, and in all the names of the crimes they are committing here. और आखिर में इन सारे लफ्ज़ों के नाम जिनको वाली शहर नज़्म में हिस्सा लेने के इस जुर्म में सर्द गलियों में रस्सियों से बांधे घसीटेगा मरने तलक. And in the end, I dedicate this poem to all these words that I'm writing, because the tyrant king will drag these words with his rope in the streets of the town as long as they are not dead. हम अगर वाली शहर को, सिपा सालार को इसकी शायद खबर ही नहीं कि यही तो मेरी नज्म का आखिरी बंद है कि मैं अपने ही लफ्ज़ों को थामे गली में घिसट कर मरूं. But the chief, but the king, but the tyrant doesn't know that this is the last stanza of my poem, which I'm not writing, which he is writing, that I am being dragged with my words in the streets and I'm dying. This is the last stanza of my poem. और ये है मेरे हर्फ की ज़िंदगी का अटल फैसला और यकीनन यही इंतसाब, आने वाले चमकदार सूरज का एक आतिशी इंतसाब. And this is the last and emphatic word, emphatic decision and dedication. Dedication to the shining, sparkling sun that will just emerge on the coming day. Thank you.